Hello, sakantikon rimchaksoa ia gitalgipa video-ni bakna, degimna da·alni video-ni uan Honey Gain-ni gimin ong·gen mo. Degimna na·song thumbnail-ko nikin ma·singenok, degimna ian Honey Gain-o, Honey Gain gipa ia application-o maidake an·chingni data-rangko boost ka·e ba an·chingni GB-rangko iana convert ka·e ba transfer ka·e an·chingara maidake kamaina gita nangachim aro maidake iano ia Honey Gain-o an·chingara maidake tangkarangko man·gen. Aro maidake iano process badia, badita process-rang dongachim, aro maidakgiparangko an·chingara kam ka·na gita nanggenchim, maidake dakode an·chingara iano tangkarangko man·gen, ba ia dollar-rangko maidake an·chingara gapatna man·gen, iani gimin kan·dike an·ching video-o an·ching skie ra·anggen mo. Degimna na·songna screen record-ko on·atjawanga, joljol na·songna anga screen-o mesokatna gita sikenga ian pakde mo. Degimna na·songna anga screen-o mesokatagen, na·song niangna gita man·gen ne. Degimna na·a gital mande ong·genchim ong·ode na·a channel-ko subscribe ka·kujagenchim ong·ode subscribe ka·bo, aro bell icon-ko sikdepe na·simang all-ko select ka·e donangna gita gualpanabe. Je dakode anga gital gital video-rangko update ka·atengon, na·simangna altu notification-rang sokgen aro ua notification sokgiparangko na·simang nisona gita man·gen mo altu preten. Dakemingna na·simang, jeranga ia Honey Gain-o na·simang kamaina gita sikachim ba earn ka·na gita sikachim, na·song ia link-ko na·songna anga description on·ata, ua description-chi re·ange na·song ua link-ko sikdepemingna na·song join ka·na gita ba register ka·na gita man·gen ne. Degimna ua link-ko anga description on·atjok, description-chi re·ange na·song link-ko sikdepe register ka·bo, sign up ka·bo ne. Degimna iano sign up ka·na gita na·songni mobile number aro email-ko nanggen. Ua email aro mobile number-ko na·song on·na gita nanggen ne. Degimna, da·o an·ching maidake iano kamaina gita nangachim an·ching iani gimin niangskana. Degimna skanggipa na·songna anga dake aganatna gita sikenga. Jeranga na·song mobile jakkalengachim, aro jeranga na·song laptop jakkalengachim, uandakgiparangba man·aigen. Aro na·simang Microsoft jakkalgenchim ong·ode uarangoba man·gen mo. Degimna laptop jakkalgiparangba iano laptop-ni kri na·simang iano login ka·na gita ba register ka·na gita man·aigen. Iano Android donga, Microsoft donga, aro laptop gimikan man·aigen, computer gimikan man·aigen mo. Iano join ka·na gita ba register ka·na gita, iano earn ka·na gita chong·motan mo. Degimna angade an·tangde iano mobile-o angade ka·enga mo, uni gimin mobile-o na·simangnaba mesokatna gita sikenga. Mobile-o na·songba earn ka·na gita man·aigen ne. Ia mobile-o maidake earning ka·na gita nangachim an·ching nianggen. Degimna jeranga na·simang Air Fiber aro chong·motan Airtel Fiber aro Jio Fiber iandakgiparangko na·song jakkalengachim mo. Uandakgiparangsa na·song iano join ka·bo ba register ka·bo ne. Ong·jaode na·song MB-rangko na·songni mobile-niko data boost ka·na chanchiode na·song MB-rang GB-rang man·chakjawa mo. Maina an·ching salo 1 GB-rangsan an·ching basakobade chipaia an·ching mobile-ode mo. Uni gimin 1 GB chipgenchim ong·ode na·simangni 1 GB-de dikdiksanon bon·angaigen. Uni gimin jerangan Air Fiber, na·song Jio Fiber, aro na·song Airtel Fiber-ko jakkalachim mo. Ua fiber jakkalgiparangnasa iade ong·gen ne. Indiba na·song tangka iano MB-rangko bang·e chipemingna na·song jakkalna sikenchim ong·ode na·songni kusisa, ukode anga beng·ja mo. Indiba na·simang man·chakjawa, na·songni recharge-o GB on·gipako jakkalna na·simang chanchigenchimode uade man·chakjawa mo, cholijawa. Uni gimin, jerangan fiber jakkalengachim, ua fiber jakkalgiparangsa nambata. Maina an·chingni fiber-o, an·ching monthly an·chingara 1000 GB-ko an·ching man·enga mo. Ia 1000 GB-ko an·ching jegita use ka·genchim ong·oba basakobade an·ching bang·bata somoion bon·atja mo, basakoba ong·ja. Degiming an·ching basakobade 500 ba 400 ian dakerangsan an·ching iano use ka·na gita man·aia mo. Jasao mo use ka·na gita man·aia. Degiming an·ching 400, 600 dakarangkode indin an·chingara galataijok GB-ko mo. Uni gimin ua galatgipa GB-rangko na·simang iana convert ka·emna na·simang jakkalskana gita man·gen ia Honey Gain-na mo. Jeko agangenchimode na·songni 600 ba 400 na·songni GB galatgipako bia salopskagen, bia ia bija ine agangen mo. Ia bija salopemingna, ia Honey Gain-ni bija salopeming da·ode na·simangna ua dollar-rangko bisong nang·na on·atskagen. Degimna iano withdraw, first withdraw baitaoni man·a ine sing·atgiparangba donga. First withdraw-de 20 dollar gapna gita nanggen mo. 20 dollar jen somoio gapachim ua 20 dollar gapjokode na·a payout ka·na gita man·aigenok. Ia payout ka·anikoba anga na·simangna anga aganatna gita sikenga. Jerangan na·simang PayPal account dongjachim PayPal account kulina gita man·gen. Iano PayPal account gita na·simang iako withdraw ka·na gita man·gen mo. Ia PayPal account-ko maike na·song kulina gita nangachim, create ka·na gita nangachim, iani giminba anga na·simangna ra·bagen. Degimingna, an·ching da·ode screen-o joljol niangna. Degimna an·ching ia mobile-o an·ching maidake earning ka·na gita nangachim, an·ching maidake iano kam ka·na gita nanga, ba iano tangkarangko an·ching convert ka·skana gita nanga. Iani gimin an·ching nie ra·anggen mo. Degimna na·songna anga screen-o joljol on·atna mo. Dakemna na·songna anga screen-o mesokatenga, ia screen-o na·song nirangbo, ia screen-o nikengamo na·song iano link-o join ka·jok ong·ode ba register ka·jok ong·ode na·songna complete setup ka·ani ja·mano, email gapatani ja·mano, mobile number gapatani ja·mano, da·ode na·simangna ian dake ua link-ko sikdepemna register ka·ani ja·mande open ka·aton, ua Honeygain application-ko open ka·ani ja·mano, ba download ka·ani ja·mano, install ka·ani ja·mano na·simangna indake ong·katgen. Dakemna iano ong·katengon, na·simangna anga ia account ge·sako anga mesokatenga ne, dakemna angni account ge·sakode anga na·songna mesokatna gita man·jaengaha. Maina iano phone-on shoot ka·enga joknamo. Unigimin, da·ode na·simang iano nikengamo. Da·ode iano ka·mao na·song niken, iano current balance da·o 222 current balance donga, nai paisa 78 dongamo. Dakemna iano bijako nikenga na·simang biljingjenge dongakomo. Ia bija biljingjenge donggipan iano bitchi chianggenmo. Iano bitchi chiangani ja·mano ia bitchi gapahaode ja·manode aro changsatai aro chiangtaigen aba sengonimo. Ian dake na·simang earning ong·gen ne. Dakemna iano earning ka·na gita, da·ode ka·machini na·song scroll down ka·na gita nanggen, scroll down ka·emingna na·song iano nikenga, skanggipako na·songna anga aganatna gita sikenga. Iano na·song sharing gipao na·simang nikenga, kosako iano teapot dakgipako nikengamo. Ia teapot-ko dala teke donenga ne da·o. Iako anga teapot-ko dala tekegipako sikdepatenga. Iano na·song nikengamo. Share 5 MB per day and earn Honeygain credit ine aganengamo. Dakemna na·song iano share ka·eba na·simang 5 MB-ko na·song use ka·na gita man·aigenmo. 5 MB-ko na·song iano gipinrangna ia link-rangko share ka·eming na·song 5 MB gapatna gitaba man·gen. Jen somoi na·song 5 MB gapahachim, 5 MB gapani ja·mande na·song iano claim ka·na gita na·songko on·gnok ia teapot-ko ne. Dakemna iano na·song ia teapot-ko claim ka·bo, iano sikdepna gita nanggen. Ia teapot-ko sikdepani ja·mande nang·ni dollar-rang nang·ni maibaona ua ia Honeygain wallet-ona napanggnokmo, dollar napanggnok. Baita dollar man·genna na·song 5 dollar ba 3 dollar dake na·simang man·gen ne. Ia teapot-ko use ka·genchim ong·ode. Ia teapot-ko na·song salo changgittamrang na·song use ka·bo. Salo changgittamrang use ka·genchim ong·ode na·simang adita dollar-rangkode na·simang man·genmo. Uni ja·mano iano ka·mao donga aro iano ka·mao na·song refer ka·na gitaba man·gen ne. Iano refer ka·na gita iano nikenga na·songmo. Anga na·songna sale mesokatenga, iano copy-gipa dongamo. Ia copy ingipako da·ode sikdepna gita nanggen. Ia jen somoi ia copy-ko sikdepeming na·song social media dingtang dingtang social media WhatsApp ong·ja, Twitter ong·ja, Facebook ong·ja, Instagram ong·ja, uan dakbarango YouTube ong·ja mainamo. Uan dakbarangoba na·song share ka·na gita man·gen. Share ka·ani dollar-ara na·songna baita napgenna saksao ia nang·ni share ka·gipa link-ko sikdepeming bisong join ka·genchim ong·ode na·a 5 dollar-ko na·a man·gen ne, 5 dollar-ko man·gen. Indakemingna iano nang·ni direct line gipinna refer ka·genchim ong·ode na·a 3 percent-ko man·skagenmo, 3 dollar-ko na·simang man·skagen, uniba man·kugen ne. Dakemna iano link-ko copy ka·emna na·song share ka·na gita man·gen. Share ka·emna gipinrang nang·ni link-o join ka·jok ong·ode na·song 5 dollar-kode na·simang extra man·genmo, direct-an man·gen. Iano join bisong ka·jok ong·ode. Uni ja·mano ka·mao nikenga, dakemna na·song iano ka·maoba nikengamo refer-niba na·simang iano adita dollar-rangko man·gen, na·simang 5 MB gapjok ong·odemo. Jen somoio nang·ni ua link-ko sikdepemingna bisong join ka·genchimmo. Dakemna join ka·ani ja·mano na·song sakgittam 5 MB gapemna nang·ni link-o sikdepemingna bisong join ka·jok ong·ode, na·a iano ia teapot dakgipako sikdepjok ong·ode, na·simang iano redeem ka·na man·genmo. Redeem, reward redeem dongamo. Dakemna iakoba sikdepeming na·song 5 dollar-kode aro extra man·kugen. Ian dakgipa na·song iano earn ka·na gita man·gen. Da·ode ka·mao nikengamo bronze pot-gipa donga. Ia bronze pot-gipako an·ching sikdepatenga. Ia bronze pot-gipao na·song nikengamo open the lucky pot seven time in a row. Don't miss any day to complete ine aganengamo. Changsnina kingking na·song ua a·bachego angni mesokgipa teapot-ko changsnina kingking na·simang iano use ka·genchim ong·odemo. Salo changsni use ka·genchim ong·ode na·simang iano baita man·skagenna 500 mo, 500 na·simang iano credit ong·skagen, coins. 500 coins na·songna credit ong·skagen. Iano current balance-gipao 500 napegen. Iano current balance-gipao na·songna anga sale mesokatnamo. Iano current balance-gipa donga. Iano na·simangna 500 napeskagen ne. Dakemingna da·ode ka·machina aro salonangbo iano aro ge·sa dongamo ia steady gainer-gipa donga, steady gainer-gipa donga, iako an·ching sikdepatna. Steady gainer-gipao na·song nikenga, have one or more active desktop device and gather at least 1 GB of traffic. Want to add desktop device, download our app today ine aganengamo. Da·ode iano na·song ia traffic mo, traffic means-de na·simang iano 1 GB gapemna jen somoi na·simang salgimiko na·simang iano mobile-o use ka·achim mo, ba na·simang iano connect ka·kame donaibo ne iakode. Na·simang fiber-ko connect ka·kame don, walsal connect ka·e donaibo na·simang iano mobile-ko kal·gen ong·oba kal·ja ong·oba na·simang iano connect ka·kame donaibo mo, iakode off ka·nabe. Dakemna na·song 1 GB jen somoi gapachim, 1 GB gapani ja·mande na·simang iano 200 coins-ko na·simang man·skanok, ua current balance-gipao 200 credit ong·egnok mo, napegnok. Ian dakeba na·song earn ka·na gita man·gen. Aro iano earn ka·ani dingtang dingtang bang·a mo, iano da·ode nikenga na·song become a jump tasker-gipa donga ian, ianoba na·song dingtangmancha iano maiba dongachim, na·songna anga ja·mano mesokatgen DigiLocker-gipako na·simang iano gapatna gita nanggen. Iano DigiLocker-ko na·simang gapatgenchim ong·ode, na·song ianiba dingtangmancha reward-ko man·gen ne. Uano maino uanoba iano coins jegita re·baengachim apsan dake na·simang iano option donga ge·gni ka·na man·gen, indiba anga da·o iako login ka·ja, na·simangna mesokatna gita man·jawaha mo. Dakemna na·song iano draft-rangkoba check ka·na gita man·gen. Baitana kingking na·ara da·al salni bako earning ong·engachim iano draft-rangkoba na·song choose ka·na gita man·gen mo, nikna gita man·gen, nina gita man·gen. Iano baitana kingking baita jao re·angenga, referral-ni baita re·anga, winning-ni baita dollar re·anga ba coins re·anga, ia gimikko nikgen mo. Dakemna na·song iakode on ka·kame donaibo. Na·song connect ka·kame donaibo. Jen somoi na·song connect ka·e dona, jen somoi na·song iano payout-gipako nikenga mo. Ia payout-gipao jen somoi 20 dollar gapachim mo. 20 dollar gapani ja·mani na·song iako payout ka·na gita man·enok. Iano na·song nikenga, iano collect 20 dollar to request a payout-gipako nikenga mo. Da·ode na·songna anga sale mesokatenga ne ia. Ia choni segipako nikenga mo. Iako na·song nikenga, iano 20 dollar gapjokonode 20 dollar-ara an·ching India currency-ora 1700 baitaba ga·akachim mo. Dakemna an·ching iako payout ka·na gita man·gen. Indiba na·song ja·mano payout ka·na sikenchim ong·ode ja·manoba payout ka·na man·aigen. Uade na·songni kusi sajok mo. Dakemna indiba na·song iano 1000-ko maiba, 1000-ko mangba, 1700 baitabako mangba na·song withdraw ka·na sikenchim ong·ode, payout ka·na sikenchim ong·ode, na·song payout ka·na gita man·aigen 20 dollar gapani ja·mande, na·song withdraw ka·na gita man·aigenok mo. Ian dake na·song earn ka·na gita man·gen iano. Iakon minga Honeygain-ni minga mo. Dakemna na·song refer ka·bo man·a dopate refer ka·eba na·song earn ka·na gita man·aigen. Na·songni kusi sajok uade mo. Dakemna na·song iano earn ka·na gita bilongen easy ong·a. Jerangan na·simang fiber jakkalachim, na·song iano fiber-ko connect ka·kame donaibo. Kal·oba kal·jaba na·song connect ka·kame nokon donaibo mo. Phone extra donggenchim ong·ode, connect ka·kame donbo, ba nang·ni phone-oba use ka·genchim ong·ode, na·a man·aigen mo. Dakemna na·song earn ka·na gita man·gen. Mai dake withdraw ka·na gita nanga, ia gimikkon ja·mano na·simangna skiatgen. Aro mai dake na·song withdraw ka·na gita PayPal account kulina gita nangachim, ja·mano video-ba re·baenga ne. Sakantikon mitela na·simangni chakchike ia video-ko nisoanina.